monde, bienvenue sur cette petite vidéo. Aujourd'hui on va jouer au jeu du bateau pirate. Alors, explique-nous ce que c'est le jeu du bateau pirate. On a un bateau. Un petit bateau fait avec une barquette, confectionné nous-mêmes, avec un petit bouchon de liège. On a planté un petit drapeau. Et qu'est-ce qu'on doit faire? On doit prendre les cailloux, les mettre dedans et celui qui le fait couler a perdu. C'est exactement ça. Et comment on met les cailloux? On doit tirer le dé. C'est ça. Et sur le 6, il y a du rouge. Celui qui fait un 6 passe son tour. Allez, c'est parti. Honneur à la plus petite. Allez, Lali. On jette le dé. 5. Tu dois prendre 5 cailloux. Mets-les doucement. 1, Parce que si tu fais tomber, t'as perdu. 2, 3, 4, 4 5. et 5. Il n'a pas coulé. Oui. À Manon. Allez, Manon. 3. 3. Allez. 1, 2, 3. c'est bien. À Lali. 5. Non, 3, 5. 1, 2, 3. À Manon. 5. 5. Eh ben, ça commence à peser sur le petit bateau. 2, 3, 4, 5. On dirait qu'il va bientôt couler. Oh, il a encore le temps, je pense. Lali, elle passe son tour. Elle va pas le faire couler. J'espère que moi aussi je passe mon tour. Tu Ouais. passes ton tour. À Lali. 3. Et 1, 2, 3. Bien joué. Il s'enfuit. À Manon. le pirate. Et il en a beaucoup. Elle passe son tour. À Lali. 4. 1, 2, 3, 4. Oh, Bien. il y a eu de l'eau. C'est pas grave. On va dire qu'il À Manon. penche. On voit pas Manon. J'ai fait 2. 1, 2. C'est bien. À Lali. Tiens, tu passes ton tour. 3. 1, 2, 3. Bien joué. Il coule toujours pas ce bateau. Bah oui. 3. 3 Lali aussi. 1, 2, Pas doucement. 3. C'est tout. C'est tout. À Manon. Le dé. Merci. 4. Il y en a beaucoup là. Ah là, il est chargé. 2. Il va pas tarder à couler. Oh, il a pas encore coulé. À Lali. 2. Va tout doucement pour les mettre. 2. À Manon.
Quoi? Je sens que je vais perdre. Et voilà. Manon a fait couler le marteau. Et voilà. Merci pour cette petite vidéo, les filles. Et on se retrouve au prochain jeu. Allez, à bientôt. Ciao, ciao.